Genesis chapter 15. Titulag ti Diyos ken ni Abram. Kalpasan daytoy nagparmata ni Abram ket nangngegna ni Yahweh a makisasao kenkuana. Di ka agbuteng Abram. Salakngiban ka iti amin a pudgad ket ikkan ka iti naindaklan agungguna. Ng kinuna ni Abram. O Apo Diyos, anya ti serbi kanyak, tigungguna nga ited mo, adinto taawan anak ko. Nilaeng Eliezer at taga Damascus, ti agtawid kadagiti sanikuak. Dinak pinraburan ti anak, ket maysa kadagiti tagabok ti agtawid is sanikuak. Kalpasan na, nangegna manen ni Yahweh ang makisasao kenkuana. Saan ani Eliezer at tagabo ti agtawid iti sanikuam no diket ti bukod mo nga anak. Kinruar ni Yahweh ni Abram ket kinunana. Tumangad ka ket padasem abilangen dagiti bitwen kastanto ti kaado dagiti kapututan. Nagtalet ni Abram ken Yahweh ket gapo iti daytoy naragsaken kenkuana ni Yahweh ket inawat na akas nalinteg ni Abram. Kalpasan na kinuna ni Yahweh kenkuana. Siak ni Yahweh anangiruar ken ka iti Ur ijay Kaldea tapno ipatagikuak ken ka daytoy adaga. Kinuna ni Abram. O Apo Diyos, kasano ang maamuak akpupak daytoy adaga. Insumbat na. Yegannak iti baka, kalding, kalakyan a karnero nga agtawen iti tallo ti tunggal maysa. Ken saggaysa a kalapati ken pagaw. Datag ni Abram dagiti animal iti Dios. Pinatay na ida sa ginudwa dagiti bangkay. Imintar na ida iti dua alinya nga agbinatog dagiti agkapisi ngem di na ginudwa iti kalapati ken ti pagaw. Nagdisto dagiti buitre kadagiti bangkay dagiti animal ngem binugaw na ida. Lumnek ti init imapay ken ni Abram ti nargaan a turog nariknana ti panagbuteng ken panagamak gapo iti nakaro a kinasipnet kinuna ni Yahweh. Gangan na ito dagiti kapututam iti sabali adaga. Agbalindanto at tagabo sadyay ket 400 atawen a maparigat danto. Ngem dosaek ti nasyon amang tagabo kadakwada ket inton pumanaw da iti dayta adaga adunto a kinabaknang ti alaen da. Atidog to ti panagbiag mo. Matay kanto asitatal na ket maitanim kanto. Mapalabas to ti upat a kapututan santo agsubli ditoy dagiti kapututam. Sipud ta sakon tula pagtalawin dagiti Amoreyo inton nakaro ti kinadakis da ket masapol madusa da. Idi nakalneken ti init ket nagsaknapen ti sipnget. Pagamuan adda nagparang nga umas-asok abang banga ken sumsumnged nga aduten alimasat ti nagbaitan dagiti nagudwa-gudwa nga animal. Iti dayta metla a kanito nakitulag ni Yahweh ken ni Abram kinunana. Ikarik nga ited ko iti kapututam amin daytoy adaga manipod iti beddeng ti Ehipto agingga iti karayan Euphrates. Agraman ti daga dagitoy Kanieo, dagiti Keneseyo, dagiti Kadmoneo, dagiti Heteo, dagiti Pereseyo, dagiti Rephaim, dagiti Amoreyo, dagiti Kananeo, dagiti Gergeseyo ken dagiti Jebuseyo.